Om Swastiastu. Rahajeng semang alit-alit sareng sami, punapi gatrane rahinane mangkin, dumugi becik stateng Ring rahinane mangkin iraga bacang tincapang ke materi sanes lanturnyane, inggih punika indik wacana mabasa Bali. Nah, irgi sampun wenten contoh wacana seneng anggen basa Bali, inggih punika puniki, sekali puniki. Pacang ibu contohin maling ya. Nah, puniki wenten dialog, wenten 3 tokoh ring dialogi puniki. Niki kahanane ring pasar, wenten anak bajang pedagang lan anak lanang sane mau belanja. Nah, tokohnya ane punika wenten Loh Ayu, Loh Ani lan Bagus. Loh Ayu, aduh suwece kawine ada anak bagus teke mau belanja. Saten ngajak Loh Ani, sajan yuk tumben ada mai uling dijaya nak bagusin to nah. Mali Loh Ayu mabaos, aduh sing bonawang nih. Nah siap malu iya jalan mai to. Langsung Bagus mabaos, Om Swastiastu mau titiang numbas jajane, bang dah setaling nggih. Sauten ngajak Loh Ayu, oh nggih, sedang melagus teke, sedang ada diskon. Sautina ngajak Bagus malih, mimih baik sajan mau gek nih, len bejekek manis bares bin. Nah, punika contoh dialognya nih. Sini mangkin lurus adik-adik alit-alit sareng sami nike nyoba soang-soang saking rumah soang-soange indik dialog puniki. Ini wenten mimi bape mbok adi ring pondok lurus coba sareng-sareng mungkin pacang ibu aturang nih. Nah niki seusan alit-alit punika nyoba dialog sane wenten ring sedurungnya nih punika. Terus niki wenten petang pitaken, terus niki cawis dumun pacang ibu wacenin nggih. Saneka pertama pitakennya nggih punika sapesira manten pragina ring wacanane punika. Saneka ping kalih ring dije kawentenan wacanane punika. Saneka ping 3 sapunapi pikenoh Loh Ayu rekalaning wenten anake ma belanja. Lan saneka ping 4 inggih punika napi mawinan Bagus nyambat Loh Ayu sane melah-melah. Nah, sapunapi alit-alit sampun samian kresep nggih. Yening sampun niki lurus catet dumun mali jebos pacang ibu lanturang ke pitaken sanes lanturnya nih anggen latihan niki nggih. Nah niki wenten nagingin cecak-cecak. Nah iki wenten tiga soal niki nagingin cecak-cecaknya nggih. Seneka pertama sekancan jajah Bali punika sane cecak oleh Loh Ayu ring pasar. Saneka ping kalih selek ipun metanja jaje mangdelyu anak ane cecak jajane. Saneka ping 3 mendagang inggih punika gaginan anake sane menang ring cecak. Nah cecak puniki alit-alit dagingin nggih antuk krune sane manut alit-alit niki patut. Nah lanturang malih nggih. Nah niki wenten tugas kenten ngarianin peta konsep. Nah alit-alit pasti ke sampun uning napi punika peta konsep ring buku paket nika wenten akeh contoh peta konsep. Nah puniki sampun ibu sobiahang puniki ring layar puniki contoh peta konsep. Nah alit-alit bebas manten napi contoh utawi bentuk peta konsep seni pacang alit-alit karyanin. Nika contohnya nih sekali puniki. Nah karena ring diwawu nika wenten dialog 3 tokoh dados saking dialog punika ke pindahang dados peta konsep punika. Nah sapunapi alit-alit napi ke sampun kresep nggih. Yening punika yening sampun manut sekadi punika manten
materi sane ring rahinane mangkin. Terus sane tugas-tugas punika alit-alit terus karyanin ring buku tugas. Punika pacang ibu periksa ring petemon sane jagirau. Ngisuk semua. Om Santi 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 Om.